Herkese selamlar. Teşekkür ederim. Aldım ben. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Başlıkta da gördüğünüz gibi POCO F5 ve F5 Pro'nun global bir lansmanı yapılacak. Hatta güzel de bir detayı olacak. Çünkü bir diğer yandan Türkiye'de de bu şey yapılacak. Yani Türkiye, POCO Türkiye, Xiaomi Türkiye'de bu lansmanı paylaşıyor. Tabii ki hani Türkçe bir lansman değil ama anladığım kadarıyla bir şey durumu da olacak. Ne derler ona? Altyazı durumu da olacak. Bu sefer en azından Türkçe altyazıyı rahatlıkla göreceğiz. Dedim yine her zaman olduğu gibi birazcık erken girelim ki hem seste, görüntüde bir sıkıntı var mı? Bununla alakalı cevap verirseniz sevinirim tabii ki. Hem de hazırlığımızı yapmış olalım diye. Ben de şuradan bir WhatsApp'ımı ayarlıyorum. Aslında bir lansman daha var. Ama onun şeyi yok. Ne derler ona? Global lansmanı yapılacak Huawei P60'ın. Ama onun bir yayını olmadığı için biz POCO F5'ten devam edeceğiz ki günümüz şartlarını düşündüğünüzde, ekonomik şartlarını, hani P60 zaten bir amiral gemisi olduğu için bir diğer yandan önemli olan bizim için F5 ile F5 Pro olacak. Çok yakın sürede de Türkiye'de satılmasını bekliyoruz ki o beklenen bir durum olduğunu da söyleyeyim sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Aleykümselam. Sıkıntı yok demiş Hamit, sağ olsun. Sizlerden de keyfiniz yerinizde mi? Bu hafta tabii ki bir diğer yandan seçim yoğunluğu var. Ondan sonra artık ama bizim işlerimiz devam ediyor tabii ki. F4 var. Bayram demiş ki bende F4 var. Kamerası çok iyi değil gibi. Yani F4'ün aslında ben memnundum. Hani Xiaomi standartlarına göre iyi olduğunu düşünüyorum. Ama hani A serisindeki bazı cihazlarla kıyasladığımızda mesela Samsung'un evet biraz geride kalabiliyor. Yani kaç TL olursa bir euro fiyatlarını görelim. Ona göre şey yapmak lazım. Ama günümüz şartlarında sen Pro'sunu mu diyorsun? Evet. Hani 20 bin dolaylarında olmalı diye düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde PTT AVM'de böyle F5 Pro'nun fiyatları bir anda ortaya çıktı. Xiaomi Türkiye'den aldığımız bilgiye göre o fiyatlar gerçek değil. Bunu da söyleyelim. Hani şey düşünmeyin. Ne derler ona? Aa bunlar mı gelecek falan. Genelde hani o fiyatlar doğru değil dediklerinde işin güzel tarafı daha uyguna gelir. Bunu da düşünelim. O açıdan böyle hoş olacak gibi hissediyorum. Ama görmeden de bir şey demek doğru olmaz tabii ki. Birazcık bekler, hep beraber görürüz. Herhangi bir şekilde bir bülten vesaire gelir de açıklanırsa fiyatlarda tabii ki biz de buradan sizlere duyuracağız. Ben şuradan bir ayarlamayı da yapıyorum ki hop, şunun bir sesini kısalım. Share screen diyelim. Şöyle hep beraber görebileceğiz. Ben de bir kulaklığımı takayım. Yaklaşık 3-3,5 dakika var. Fiyat aralığını göreceğiz. Özellikler zaten POCO F5 Redmi Note 12 Turbo versiyonu vardı biliyorsunuz Çin'de çıkan. Bunun şey versiyonu, globale çıkmış versiyonu olacak. Bir de Redmi K60 vardı. Redmi K60'da POCO F5 Pro olarak karşımıza çıkacak. Ürünler özellikle yani POCO F5 Pro'daki 8 Plus Gen 1, F5'teki 7 Plus Gen 2 ön plana çıkıyor. Hatta 7 Plus Gen 2 benchmark testlerine baktığımızda Snapdragon 888, 887 gibi 8 serisi işlemcilerden daha iyi bir performans verdiğini de unutmayın. Bu açıdan önemli. Özellikleri de hep beraber göreceğiz ama dediğim gibi Redmi Note 12 Turbo ve Redmi K60 bu cihazlar aslında. Tabii ki ufak tefek değişiklikleri var. Ama hoş cihazlar olacak gibi. Zaten yayına girmeden önce bir video dönüyordu. Görmüşsünüzdür. O videoda temel özelliklerinin çoğu paylaşıldı. Gerek kamera gerek farklı noktalarda olacak şekilde.
Fiyatlarını da dediğim gibi göreceğiz. Ben şuradan mailimi de açayım. Olası bir bülten geldiğinde sizlere Türkiye fiyatı da açıklanırsa paylaşmış olurum. Zaten 2 dakikalık bir süremiz kaldı. Yani şey için, Hindistan için 1 yıldan fazla garantiyi gördüm ama yine bir tabii ki fazladan şey durumu olursa, yani şu kadar yıl şey vereceğiz ama Avrupa standartlarına baktığımızda 3 yıl vermek durumunda kalıyorlar 3 sürüm. Ama bazı markalar bunu nasıl geçiyor? Android 12 ile çıkartıyor. 13'ü kısa sürede veriyor. 2 yıl daha güncelleme vererek 3 Android güncellemesi döngüsünü yapmış oluyor. Yani 3 yıl değil, 3 ana sürüm. 5 ya da 4'te güvenlik güncellemesi oluyor yıllık. Buna göre bir ayarlama yapacaklar. Şu anda zaten aynı anda Facebook'tan, YouTube'dan, Twitch kanalımızdan ve Twitter'dan da canlı yayındayız. Son 1 dakikamız kaldı. Teşekkürler Murat Han, hatta efsane Murat Han diyelim. O da bizi Facebook'tan izliyormuş. Ekstra bir şey var mı? Evet, 7 Plus Gen 2 ile alakalı ben de çok meraklıyım. Yani 7 Gen 1'den o kadar umduğumu alamadım ama 7 Plus Gen 2 önemli olacak gibi. Biz yine şöyle geçiyoruz. Şuradan bir ses varsa onu da açayım dedim ama şu an için yok gibi. ...20 saniye sonra yayınımız başlayacak. Yani kampanyaları falan göreceğiz. Belki öyle bir bundle dediğimiz hepsi beraber bir şey olabilir. Ya da dediğin gibi bir indirim olabilir. Ama ön siparişe illaki bir indirim yapıyor genelde Xiaomi kanadı. Süre bitti. Ve evet, başlıyoruz. Hello, everyone. We're here for the second launch event of the year. As always, it feels good to be back on stage, and I'm very excited to share with you all. My name is Angus. I'm the head of product marketing at POCO Global. So for those who know me, it's me again. Hello. And for those who don't know me, I hope I'll explain the upcoming products thorough and leave a deep impression. So 3 months ago, we launched one of the most important series, the X5 series. It was an amazing launch for us, and we've been seeing incredible feedback from our users. But of course, besides our users, the POCO X5 series was very well reviewed by our media friends. GSM Arena, which is basically the to-go page for techies to check out specs and information of devices, actually quoted, "The POCO X5 Pro isn't just great on paper, it delivers on every promise. Display, battery life, charging speed, performance, and camera quality." Exactly what we were aiming for, which resulted in X5 series was a massive hit. But today, we've got a series that all of our fans have been waiting for, the F5 series. And it'll be even bigger, even more impactful than any of our series before. But how are we so confident about this? Well, 5 years of exploring F series and what it really represents. Finding out what is most important to our fans, what they really want. We have to curate and select the right specs that fit the needs for our users. Now, our past models have made exploration and set the tone in our own unique ways. The F1 was the first F series, and it absolutely shook the market with its low price and high performance. It was one of those devices that will be remembered for a long time in this industry. It's our pride and joy. And then we had the F2 Pro, where we first challenged what a Pro model would look like from us. We've had the latest chipsets with some small creative features such as the pop-up camera and a massive cooling solution that was very rare at the market at the time. Which then led to us to the 3rd and 4th generation, where we started to build all-arounders that still thrived in performance, but had no shortcomings in any other aspects, whether it's display, camera, or battery. And also last year, because we know a lot of our users loves gaming, we explored an area that was really niche in the market. It wasn't often seen by other brands, a hardcore gaming flagship.
Now, from all of these models, we've learned and we continue to add. Hemen ayarlıyorum sizlere. Hop. Şimdi çok daha iyi. Ersin abi de Eren'le beraber şu anda minikteler. Onlar da P60'ı takip edecekler. Şu yazılar gitsin. En önemlisi bu zaten. 7 Plus Gen 2. Teşekkür ediyorum Eren Bey. Ses gitti. Dur hemen ayarlayalım. 7th generation? Really? Is that really enough for performance? Well, allow me to walk you through some of its details and how speedy it is. First and foremost, it's the most advanced 4nm TSMC process, which means it's incredibly efficient while maintaining performance. And we all know the latest and the best chipsets are all 4nm, and the 7 Plus Gen 2 sits right with them. But what makes flagship chipsets even more impressive is the ability to run at high speeds, but take up less battery in different scenarios. Whether you're gaming or on a call or doing some video recording, these little wattages that it saves adds up. Gördüğünüz gibi yani 870 and what else is important and what makes 7 Plus Gen 2 really shine is how it's structured and built. It's very similar as its big brother A Plus Gen 1, which means that CPU performance can also thrive to great extents. With a 2.91 gigahertz main core, speed is the last of your worries. But not only the CPU structure is the same, the GPU as well. Gaming with the 7 Plus Gen 2, it's also a breeze with high speed on high graphics. But I could rant on and on about how it's built, but the result is all that matters. So why don't we take a look at a benchmark score? Now, when we compare it to some of the older 8th generation processors that has also been very popular in the last 2 years, we all knew how great they were. It was enough to play games, run out daily tasks with ease. But then you see 7 Plus Gen 2 just blowing past these 800 series chipsets by at least 150,000 Antutu points. So our team is fully confident the Snapdragon 7 Plus Gen 2 is going to be one of those legendary processors loved by the fans, users, and techies. It will bring POCO F5 performance to new heights. But just a chipset isn't enough to bring out the full potential of the F5's performance. The POCO F5 features the liquid cooled technology 2.0, but massively improved than before. Now, it has 14 layers of graphite coverage and a huge vapor chamber that is sized at 3,725, which is around 20% bigger than the previous generation. And I want to highlight this vapor chamber especially. It's not just any normal vapor chamber. It's actually embedded steam channels for heat to be better dispersed, providing a cooling solution perfect for our gamers. So all that hardware, we can't forget the software. It works hand in hand and can function well without one or the other, which is why on the POCO F5, we will introduce HyperBoost optimization that is tailored to providing the best gaming experience possible, in the sense of giving our gamers top FPS performance while maintaining low temperature and, most importantly, actually maintaining brightness levels. Now, within HyperBoost optimization, we feature technology called Feast 2.2, and the tech itself will optimize each frame based on the environment of the game and decide when to push, how much wattage it needs. So think of it like this. You don't need to push 100% all the time, only when you need to. So it's more efficient overall, and it makes it quite a bit easier on the processor, and then it helps with cooling overall, which means FPS will become more and more stable. With all of this optimization, what are the results when you do game? Now, we push POCO F5 on HDR graphics level with 60 FPS mode. We were able to get an average FPS of 59.7, and brightness level started at 400 and never dropped during the game. The highest temperature during the game was only at 37.9 Celsius. It's honestly amazing performance from the POCO F5, and it feels effortless while gaming. With the big three element, the Snapdragon 7 Plus
Gen 2, Liquid Cool Technology 2.0, and Hyperboost optimization, rest assured, you're definitely going to enjoy the performance. Now, to pair with all those features in our F5 with LPDDR5 RAM and UFS 3.1 ROM to ensure your speeds and multitasking are always up to speed. Sürümünü kullanıyor. Bu sayede And for the hızlıca first time ever, F-series number model, we will support up to 12 GB of RAM, which is something that's just nice to have. More RAM, more tasks to be 12 done, GB RAM, more apps 256 GB'a kadar depolama var. So this is Bunu our POCO özellikle F5 POCO performance. Hindistan The origin of speed is müdürü ya here. da genel müdürü There's diyebileceğimiz rarely arkadaş this kind of speed sormuştu in this hangi segment with all depolama the vereni goodies that comes along istersiniz with diye. it. İnsanlar The seçti. cooling, the optimization, it's honestly Gerçi something burada we're tabii 7 very, Plus very Gen proud 2'nin of. şeyi bu. Up next, we have camera for POCO F5. And we've researched how important camera is to our users and how we should constantly improve it to make your experience easier. For the POCO F5, we have a triple camera setup that includes a 64 megapixel main sensor with ultra and macro lens. This is to meet your needs on different variations of shots and modes you can explore. But we want to make sure three things Benim with our kendi POCO şeyimi F5 ayarlayacağım camera bir saniye. that it really has the key elements of a good camera. Speedy when you need to take photos and load photos from the gallery, the overall experience will be just much smoother. Stable when it comes to the photo, it's clear and not blurry, because we might not always be in a position to stay still all the time when we want to take a snapshot. And lastly, but to me, I believe most important is creativity. The ability to create a photo that is truly your own masterpiece, your own precious memories. So how fast it is first? Compared to last generation, it was great camera. We improved on many different scenarios. Whether you're setting up the camera, trying to capture something really quick, the speed it has improved. Hazırlanması 0,45 saniye, HDR'da 1 saniyede çekebiliyor. Gece modunda 3,5 saniye çekerken artık yarım saniyede çekebiliyormuş. And when we also use in-sensor zoom, we improved on clarity, which is a function we all use once in a while. We're standing too far from the object, yani aslında we have to zoom in, bir telefoto lensi olmadan POCO F5 daha camera yüksek system çözünürlükten is içeriden clearer zoom than yapıp now alması. ever before. But when it comes to stability, the POCO F5 will feature OIS and EIS, which means no Bunu matter birçok if insan you're taking istiyordu. photos, İşte videos, OIS yok, taban kamerayı iyi ama sarsılıyor vesaire. Yine tabii ki test edeceğiz ama OIS ile EIS desteği de var. And ever since we featured it last year in the POCO F4, teşekkür ederim we want sultanım. to constantly improve it. And OIS is exceptionally important in low light environment, such as this photo. We snapped this really cool shot when the sun is down with night mode and OIS working together. You can see the details and everything is clear. The reflection on the water surface, the grills on the top, perfect details. Evet, bu arada detaylar gerçekten like I said güzel. Earlier, creative photos are most important. We all know most of the platforms on apps decompress your photos anyways. So the main point Azerbaycan'da 12.800'e satılıyormuş. Good. A good vibe is what we want to go for. Which is why we're happy to introduce a film camera function for the first time on POCO Film kamerası varmış. It's one of the coolest features we've ever incorporated into our Bakalım camera nasıl bir system. şeymiş. And based on so many easy and creative ways to play with photos, we think film camera style photos is the current photography. Bu da markaların yeni şeyi oldu biliyorsunuz işte. Samsung gece fotoğrafçılar Nightography diyordu. Xiaomi'nin eski serilerinde de farklı isimlendirme yaptığını falan görüyorduk. Biraz daha özel olduğunu vurgulamak için farklı isimlendirmeler yapıyorlar. Bir euro fiyatlarını görelim, oradan tahmin ederiz zaten. POCO F5 will do the hard work for you. Let's see some sample shots. Now, first, we took this amazing ultra-wide photo by a desert. It looks so grand, so pretty. And when we think of vintage or retro, the first very classic filter we have is a finely tuned black and white vibe. Once we put the filter over, yani aslında özel filtrelerin olduğu bir film kamerası. Hani ayarlamış gibi yapıyor anladığım kadarıyla. Absolutely stunning, and black and white is usually great for portraits and big scenery shots. And up next, we also have a nice looking photo where there's a very bright color of red, but the overall color of this photo looks a bit dim. The color doesn't pop out enough. Onu hep But by beraber adding our göreceğiz. retro color filter, you can tell the colors became even more vibrant, really setting the tone.
And then we have a filter Demek that ki is bizim great for portrait zamanımızda and low light environments, noton which adds a vesaire için nice yaptığımız gold o yellow color kamera tone over the modlarının existing image, making anlattığım, it a bol bit bol kare warm. çektiğim şeyi F5'e de And yapmak we have gerekecek. sunlight film, which is made for the daytime portraits. It really brings out the color of the clothing here. And all the colors that are Bulunduğunuz supporting it. duruma, The contrast bulunduğunuz between alana purple ya da and yellow ışık makes it durumuna super göre youthful. güzel bir And we took a kontrast beautiful vesaire nature shot atabildiğiniz şey outside olacak. with playing with Bildiğiniz different loot atmak filters. gibi aslında. But we found out the vintage film worked especially well. 65 olsa Bring out the olursa blue even more so. bambaşka bir şey olur ama And then we have filters that work sanmıyorum during yani. really bright environments, giving that artsy touch to the whole photo as well. And lastly, we have a filter that makes you feel like it's straight out of a cinematic film. It can be a casual photo, but with the right pose, it makes a gorgeous photo with an awesome vibe. Now, with all these filters, we're not finished just yet. We've went over a total of 7 filters that comes with POCO F5. And after you take the photo, you put the filter on, you have to do the finishing touch, framing it. We have 5 different custom frame. Çerçeveleri de geliştirmişler. Bu da son dönemde artık hani şununla çekildi, bununla çekildiği daha güzel yapmak için şeyler sunuyor ya. But for now, let's check out video about POCO F5's camera. Müzikte kapatıyoruz. 4K video çekebiliyor. Mesela FC40 var. B250 var. H400 siyah beyaz. Abi bu bayağı güzel duruyordu da. Ha iyi, hızlı bitirdi. It really is one of the best cameras we've released in our F-series ever. With the help of a super fast processor, it has become faster, more stable, and more creative. We want our users to create effortlessly. Yani dediğiniz gibi tabii 16-17 olursa mükemmel bir fiyat olur. Ben böyle 20'nin çok azıcık altı, F5 20'nin birazcık üstü Pro diye bekliyorum ama göreceğiz. Bunun tasarımı gerçekten güzel ama. First, we have a very classy black color with subtle stripes design where you can see it from certain angles. You know, it's always easy choice for a black color. Ya zaten klasik isteyenler için. Stealthy, a popular choice. Artık o POCO'nun böyle işte kocaman yazması, şerit çekmesi falan kalmaması benim açımdan güzel. With the camera module also matching the back body, we took design details to the next level. I was never really huge on blue, but this specific blue on the POCO F5 ages like fine wine. It looks better over time. And lastly, we have this really cool white variant on the POCO Harbiden F5. buzlanmış gibi Now, we görünüyor. rarely Yani do white variants, gitgide but we've seen buzlanma some şeyi fans vardır asking ya. for it. It's here. It's elegant, beautiful, very out there. Tam olarak öyle. But within this white variant, there is also a hint of blue, having this winter chill effect, which is a great summer color. It has a gradient design language and is perfect for those who like white colored variant phones. Maybe a couple's phone in black and white. Favorim direkt bu not a yani. bad idea. But other than the color itself, we also make sure we continue the flat frame design on the F number series model for our gamers. Oyuncular için düz olması daha mı mantıklı kıvrımlı olmasından ziyade? Last year, the POCO F4 was one of our lightest and slimmest smartphone. And this year, we continue to shave some weight for long duration of one-hand usage. F5 is actually our lightest F-series ever released. Zaten Redmi Note 2 Turbo'nun feel like you're holding a real phone, global versiyonu. But it's enough to make you feel, okay, this is really nice. So here it is, the 3 colors we have POCO F5. As always, let us know in the comments which one's your favorite. Now, if you had to ask me, I will have to go with the white variant this time. It's just too special Bence de to beyaz. choose it. Sizce hangisi? En güzel renk hangisi yani? Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Is not only for ourselves to see, but also for others around you. So we had to make sure what is the one thing that looked exceptionally good at all times for you. An immersive display. With the POCO F5 display, has a 93.4% screen body ratio, making this the most immersive display yet. We pushed the details to the max. Now, this specific display on the POCO F5 has ultra-slim bezel design, a breakthrough. Beyaz efsane demiş Emre. All sides is smaller than 0.5 millimeter. But besides having a large screen that is immersive, we want to make sure you can view clearly under bright environments.
Which is why the POCO F5 1000 can nite support kadar up to çıkıyor. 1000 nits high brightness level. Yeterli. Yani şu anda artık Honestly, 2000 really, nite really kadar bright. çıkan You don't have to telefonları worry görüyoruz about ama being hani under the sun and then not being able to see your screen. And for the first time in F series, the F5 supports 68 68 milyar billion renk colors, which means 12 you'll bit see more true to life renklerini colors. The destekliyor ama bu büyük transition with more ihtimalle super 10 color artı 2. content will be smoother and more accurate than ever. Mayıs ayı This is içerisinde satışa absolutely a çıkacak. flagship Ay feature. We're bitmeden very happy to bring it on to the satın F5. alabileceksiniz eğer planlıyorsanız. So it's bright, it's colorful, but the F5 also support adaptive HDR, which optimizes the ambient light level and brightness of your screen to optimize the HDR effect, which means the content you're watching becomes even more vivid, well balanced and sharp all the Daha time. net gösteriyor renk But with all the aralıklarını. content you plan to watch, the F5 also protects your vision with flagship 1920 Hz PWM dimming and 16,000 levels of Yusuf, brightness adjustment. dikkat Making çekmeyenler sure no biraz matter siyah. which low Yani light böyle environment en you're in, üst, will sade, most klasik likely in bed, looking at your görünen. phone, POCO F5 can detect which brightness level is best for you. So actually, the POCO F5 features a flagship IP54'de en kötü experience koyuyorlar ama all bakalım. around. No matter if it's Dolby the actual Vision var size of the zaten. display for immersive HDR viewing, kısmında. a fast display of 120 Hz, color with 68 billion colors, and optimized constantly for eye care. There's no compromises in the F5's display. Evet, ekranda All bayağı these features, geliştirdi Xiaomi is it going kendini. to drain the battery? We have fit a 5,000 milliamp battery in the POCO 67 F5, watt which var is bu the arada. largest size Üzerinde POCO görünüyor. F number series we have 5000 ever fitted. miliamper It's bataryadan been commonly used in our F gösterirken. series, and we've decided to bring this on to our flagship series. But how long exactly does it last? Now, we simulated a gamer's day's usage. Yeah, that's me. I'm the gamer. So what do I usually do when I spend 8 hours of screen on time off a single charge? I game for 4 8 hours, saat swipe some boyunca Twitter for 4 2 saat hours, gaming, and then maybe 2 watch saat tech Twitter, and tech reviews or sports news on YouTube. By 2 the saat. end of the 8 hours, it's nighttime. I'll have about 26% battery left, fully capable of a all-day usage. 8 saat boyunca Now, please kullanıyor remember, ve I do yoğun work. This might be a diyebileceğimiz chill Sunday for me. ve So on work days, %26'sı you can kalıyormuş. expect even more battery life left. But at some point, Evet, I'll need 67 to watt. charge up, which is why we have a 67 15 watt dakikada turbocharging %20. Ya system. Gorilla You Glass get up to vesaire olsa 50% in söylerler just 15 minutes. genelde ama And yes, we do include a 67 söylemediklerinde watt inbox yenisi charger as olmuyor. well. Yani Gorilla Glass 5 gibi bir şey But to see olabilir. other parts of the design Hani experience, şey we didn't yerine, slack at all. We've installed a flagship X-axis Victus linear yerine. motor for every vibration when you type to be crisp and premium. Dual speakers, Muharrem, o all satışa media çıkma content, fiyatları and doğru supporting değil. Dolby Atmos tuning. And of course, the small touches we will never forget. The NFC functionality and the IR blaster O for daily fiyatların convenience. gerçek olmadığını Xiaomi Türkiye And I know this söyledi. is something people have been asking about. We're happy to say POCO F5 will have MIUI 14 for POCO İyi, based Android on the 13 ile latest beraber Android 13. MIUI 14 ile Our geliyor. team is working non-stop to continue to give our fans the most up-to-date Huawei'nin software canlı yayını experience. olmayacak, yani canlı yayın yapmıyorlarmış. Now, just one more thing O before we yüzden do a quick recap. ama The POCO gün F5 içerisinde bring back a videoları fan gelecek favorite zaten. feature, Münih'te featuring the Ersin abi ve legendary 3.5mm headphone jack. Yeah, we brought jack back. Not only we think it's a handy feature for daily use, 3.5 milimetre but jack'ı also geri for the getirdik gamers who are diyorlar. chasing low audio latency. It's small, but what a feature to still have. So this is our POCO F5 with so many features that are packed in the Güncelleme F5. noktasında bir Starting with the vurgu da Snapdragon 7 yapılmadı. Plus Gen 2, that is really the spotlight of this Stereo device, hoparlör, bringing incredible speeds, onu living up to its görüyorum. name, the origin of speed. 64 A megapiksellik ana creative and kameramız var. solid quality camera that 1 brings out milyona fun yakın bir filters AUTOTUTU skoru and oluyor. frames to dominate the social media 888 ve space. A display 887'den that's iyi. top of its class, that is improved on display ratio, immersiveness, and design that just looks so sleek and stylish, but functional with a strong battery and little features that completes the overall experience. This is our POCO F5, the Speedster. Now price, any drum roll? No? Well, you guys can do it. So let's take a look at our base variant price. $379. $379 for our 8 plus 256 variant. Biri biraz önce Amazing 400 civarı features olsa iyi with olur performance, diyordu. all for under Buyurunuz. 400. And if you're an early adopter, the early bird starts at $329. Bu hadi ön Now, satış fiyatı. Ben $329 379'a for a bakıyorum. variant of 8 plus 256.
It honestly cannot get better Benim valla than 15 bin this. falan denk geliyor ha. Anyone who can find me a better price in performance with no compromises in this segment, Çok kötü bir şey ya. feel Bak free şimdi to add me on 7300 Twitter. liradan bahsediyoruz. Of course, 379 don't let me dolara, get ahead of 7400 dolar We still have the TL. higher variants. Sonra direkt 2'ye First time çarpıyorsun. featuring the 12 gigabyte in F number model. It starts at $429. Bu da 12256'sı Incredible value for high 429. But let's just jump straight into early bird. $379. Which means 8300 both variants are starting below $380 17'ye falan for denk all geliyor the yani. features we've mentioned today. So for the fans who love 15 speed, civarına pure gelirse performance, and gaming, this is the variant I recommend. So where can you get the POCO F5? Now here are the channels for the F5. As always, there's lots of options. So pazarlama.com, make sure to check with your local regions and our local social Trendyol media var. accounts Hepsi to see the burada. details Hepsini of the offers koymuşlar. for early bird and open sales date. Now, open sales day actually starts today after the launch, so don't miss out. But are we done here today? Bugün Of satışa course çıkıyor not. diyor. I know it's been a while, and in the past few launch events, Onu bir we soralım saw da. fans want to see a Pro F series model Evet, again. bayağıdır Pro gelmiyor diye last one we millet launched was Pro the istiyoruz, POCO Pro F2 istiyoruz Pro. diyordu. And this year, we want to challenge it again. We want to build a Pro flagship properly. We're super excited about this. Now, we understand in the industry, those super flagships cost a lot. Bugün But we don't satışta want to follow görünüyor ama that. bildiğim kadarıyla bugün We want to satışa create a çıkmayacak bu strong arada. flagship that really doesn't have to cost $1,000. I mean, we really could if we wanted to. Stuff all the best of the best and put a price tag on it. But we stick by our value Fiyatı of bildiğin everything you need, nothing you don't. Super flagship goes beyond just specs on paper. To some people, it's a social status, it's a flex, Fiyat gerçekten but iyi. they won't use all the functions that's actually in the device. Today, we want to showcase an option ÖTV that's indirimini her nowhere iki near this tarafta price söylüyor. range, but will touch your heart no matter what. So En introducing azından the gençler POCO için. F5 Pro, our latest flagship from POCO, igniting your hyperpower, making sure all functionality are pro leveled. Let's get started right away. Hadi bakalım. Of course, hyperpower performance comes first. In every flagship, the core Ya element is 15-16'ya performance. şey It gelirse carries everything else. And we believe the most important elements of a flagship chipset has to be these three things locked down. Gaming performance, which really demonstrate the speed, efficiency, which means it can be smart about the power usage, and longevity, a chipset that you can feel comfortable using more than 3 years. Which is why the POCO F5 yani şu Pro anda değil ama is Mayıs ayı featuring one of içerisinde the satışa most beloved çıkacak. chipset on the Onu market today, söyleyelim. the Snapdragon 8 Plus Gen 1. Now, I'm sure many of you are familiar with this chipset, but let me quickly run through of how good it is. Gelin bakalım As the 8 big Plus brother of the gelmiş. 7 Plus Bence Gen 2, fazlasıyla yeterli. also features a TSMC 4nm process, Bunu which is zaten the artık best hepimiz advanced process you biliyoruz. can get now. Compared to previous generation of 8 Gen 1, it uses a lot less CPU and GPU power F5 consumption, but still maintains $379 the speed. çıktı. Yaklaşık Now, Antutu 16'ya score falan denk also geliyor improved by Türkiye'de. 100K. Ama Now göreceğiz. well over the 1 million Ben mark, direkt 2 ile which is çarptım yani. why it's considered one of the absolute best chipsets in the world. But with such a good chipset, we didn't slack in cooling either. We have an even more advanced cooling solution for the Pro. With more surfaces of cooling Evet, materials, Umutcan doğru bir şey söyledi. Bakın 127 kişiyiz şu anda YouTube tarafında. Sadece 36 tane beğeni var. Herkes şöyle en azından ekranın o sağ alt tarafındaki beğeniye basarsa it is the largest single vapor chamber from POCO seviniriz. at 5,000. To give you guys a really clear image of that, it's literally a bit bigger than a credit card size. And compared to how last year's F4 GT, the hardcore gaming flagship, it covers more surface areas with just one single vapor chamber instead of splitting it 15'e into two satılırsa parts. şahane olur. We're constantly challenging ourselves to improve this area. So when we have these three elements, POCO F5 Pro also offers impeccable gaming experience. The Snapdragon 8 Plus Gen 1, the hypercooling solution, and HyperBoost optimization also being on board, we challenge our limits on Genshin Impact. And the results Genshin Impact'te 60 FPS alıyor, 59,6 ortalama. frames per second out of the 60 mode. Brightness level maintained 400 nits 60 throughout the FPS whole modunda 60-minute oynamışlar. session. Ve And temperature 400 only nitte sitting tutmuş at parlaklığı. 43 degrees Celsius. Sadece %43. %43 değil 43 derece olmuş. Tamam, müzik yoksa dert yok benim için.
Burada bir durduracağım. Bunlar lisanslı müzikler oluyor çünkü. Soğutmayı da gösteriyor. 5000 milimetre karelik bir soğutma varmış. Geniş bir soğutma bloğu kullanıyorlar. Hop, sesi açıyorum tekrar. Yani 8 Plus Gen 1'deki çevredeki en iyi ısıtma teknolojisiyle beraber geliyor diyor. Zaten 8 Plus Gen 1'de ısınma derdimiz yok ama daha iyi olması bir her zaman iyidir. 43 derece iyi. İşlemcinin sıcaklığı bu. İşlemcinin zaten normal sıcaklığı 30 küsur derecelerde. Which I mentioned earlier on how important this is. It takes amazing photos and the speed and quality is top level no matter what scenario. Let's take a few sample shots with the functionality we talked about earlier. Film camera. PC'de de 90'ın üstüne çıktığında sıcak diyoruz mesela. 90'a kadar çıkması normal. POCO F5 Pro and combine them with film camera. Just like its little brother, it produced photos with a story, a feel, a vibe, perfect for social media use. Yani F5 için IP sertifikasından bahsedilmedi. That sets the POCO F5 Pro apart. The first difference for POCO F5 Pro is actually the color gamut technology. It supports P3 level color gamut, which means it's a 25% improvement compared to most who uses 888'den iyi. Onun üzerine 2 tane işlemci çıktı. Bu daha iyi olduğu için 8 Plus Gen 1'i tabii ki ölecek. It can really showcase the real color of red and green especially. P3 renk gamutunun sRGB'den daha iyi olduğunu gösteriyor. Daha canlı olduğunu gösteriyor. Another key pro feature is motion tracking focus, which is automatically burada da hareketli şeyi direkt seçip hareket izleme odağı. Zaten Xiaomi 12, 13 serisinde görmüştük. Burada POCO'ya da getirmişler. You're trying to focus on your loved one with friends and there's so many people around them during a video recording. It's like shooting a movie scene. And talking about capturing moving people or pets, the POCO F5 Pro also supports motion capture, which tracks the motion to minimize the blur of the photos. Hareket yakalama özelliği sayesinde de especially useful when you're trying to capture something that's constantly moving, such as here. And another great feature we have is burst shot mode. Now, I know this isn't anything crazy or new, but with the POCO F5 Pro, we can support up to 50 shot burst shot mode, which means within seconds you can capture 50 pictures. And you have the option to immediately choose after which one you like most. And the finishing touch is our video capability of 8K video çekebiliyor. Ama önde 1080 resolution because it's just so grand. Yani büyük ihtimalle öyledir diye düşünüyorum. Adamlar 13 Pro'da bile, hatta Ultra'da bile ön kamerayla Full HD çekiyorlar. But now let's check out a really cool video to sum up all the things we talked about, all shot on POCO F5 Pro. Şeyi söylemediler. Hani hangi lens olduğunu. Burada yine ben bir lisans nedeniyle müzik kısıtlamasına gidiyorum. Bunlar F5 Pro ile çekilmiş. Burada bir aksiyon müziği var zaten. Diye. 8K'da o kadar titremeden durabilir mi? ...8 megapiksel ultra geniş, 64 ana. Super sweet video, right? This is POCO F5 Pro's hyper power camera. With the help of a true GT2 Pro ile kıyaslanır, haklısın. Ama piyasada kaldı mı ki GT2 Pro? We want to enhance the photography and videography experience to more users uzun zamandır bakmadım. Grows to be more competitive and more creative. Now, the POCO F5 Pro can be a handy tool for you to explore. And up next, we have hyper-power display. Of course, with so many good content shot, you need a pretty good display, right? F5 16-18 bandında gibi görünüyor. 16-17 hatta. Ekrana baktığımızda 1400'e kadar çıkabiliyor. And that's a no-brainer.
Dolby On top of Vision, the display, it HDR10 supports Plus, 1400 nits peak brightness level, which is the highest from POCO ever. 68 And milyar all renk the other DCI features we P3 mentioned ürün on POCO kanıtını da F5 destekliyor. exists on the F5 Pro as well. 120 Hz So what makes tazeleme, POCO F5 480 Pro Hz display dokunma hyper power? hassasiyeti. We already have all these features. Now, we took it one step further. Biz Adding a birazcık daha function ileriye that not atıyoruz many bakalım. smartphones have in this price range, or even some of the higher price segments. Featuring in the POCO F5 Pro's display is a WQHD Plus display. Bu zaten evet paylaşılmıştı. 2K ekranımız var F5 Pro'da. Full HD'de değil de WQHD. We're one of the first in the segment to push this out. Now, for those who are not familiar with WQHD Plus display, yani 1080-2400 yerine 1440'a 3200. Way clearer than 1080p, offering 2K dediğimiz ekran var burada. Now, with a PPI, a shocking PPI of 526. PPI severler için 526 PPI değeri var. And smoother experience, no matter what content you're watching. We're very happy to bring this on and to show you guys some examples of how good it is. Now, for example, if you're looking at a map, something that's so much details, bir haritaya with a baktığını WQHD gösteriyor. Plus display, you can see the words much clearer. Daha net görürsün diyor küçük yazıları. Çünkü daha sıkışık bir pikseller var. In and out of which station I should get off when I first moved to London. I would have loved this feature. And colors and pixels also become much smoother as you go. Kerme detaylar daha iyi tabii ki. It's really something you might not notice until you see it and you get used to it. And when you watch a video, it becomes even more obvious, especially the details on the fur of the parrot. And you look around the eyes, videoda da daha tabii ki detay görüyorsunuz. Zaten bak arkada hafif bir karelik var, onlarla gösteriyor. Just think about it now. When you watch a 4K video on YouTube, now this display brings you closer to 4K than ever. But besides WQHD Plus, a small function I want to mention is Pro the Pro HDR HDR ekran display, varmış. which is also a first on POCO devices. It constantly have 3D coloring map for the best color by tuning each boyutlu renk haritalaması yaparak o karanlık ve parlak yerleri güzel bir şekilde görüp iyi bir şekilde gösterebiliyormuş. So to sum up our hyper display, we're one of the very few smartphones in this segment to push out WQHD Plus with all of these functions at the same time. Yani ithal fiyatlarını bilemem. 379 doları çevirdiğinde 8 bin lira falan yapıyordu. The F5 Pro take care of the visual experience with the hyper clarity experience. And lastly, we have hyper power design experience. We talk so much about the F5 Pro. I even showed you how it looks. Görünürde iyi görünüyor. Ama kıyaslamak lazım tabii ki. Our first is the white. It's pure elegance. We really want to make sure pure white phones that has a silver element around it become more and more popular. Now it's actually become a favorite color among many of our team members. And also have a benefit. Bak iyice sadeleşti bu renk ve tasarım konusu POCO'da. Siyah. Pro. Looks sleek, right? It's classy. Ama o desenleriyle biraz böyle karbon deseni yapmış. Black variant, we've also designed carbon racing stripes around the two edges to really bring back the feel of our POCO F1. Classy, but a bit of a rage in there for sure. A little flair. Onları da şimdi söyledim. And we kept the simple color choices, black or white. Now, I want to say it's actually very easy to choose, but it really isn't. I've used both variants, and I think I prefer the black variant a bit more because of the carbon stripes. And it looks really good under the bright lights. Direkt ultradaki ekran değil, we've also had a curved back frame for that premium hand feel. It's great for one hand usage. It feels really comfortable. And it feels slim to hold. Düz olması oyuncuların istediği daha rahat tutabiliyorlar diyordu. Şimdi de kıvrımlı arkanın iyi olduğunu, daha rahat tutulduğunu söylüyor. That's not that slim. But give me a chance to explain. It's because we have this massive battery of 5160 milliamp on the F5 Pro. 5160 miliamper the largest batarya. Battery on F-series ever. So easily all-day battery. And to showcase the on-screen time as well, we did another simulation. And this time, we invited my friend, my mentor, Daniel from Xiaomi, who's absolutely a pro user when it comes to a smartphone. With gaming and YouTube, 2 saat oyun Twitter, oynamış. which 2 we all saat know he YouTube, does a lot more compared to me. 2 saat Twitter, Reading and music in 2 his saat day from a full charge kitap to 8 okuma, müzik hours of dinleme yapmış entertainment ve and working. %23'e You'll have inmiş. 23% left at night. 8 saat Again, ekran all süresiyle these heavy %23. tasks for all these Yaparız PC on-screen markları. activities and still have 23% left. That's shocking. But when Daniel needs to charge up,
It also features a 67 watt Bunda da turbocharger. var aynen. 120 yok. 15 minutes to 50%. It's super fast 15 and super dakikada convenient. %50'ye şarj But that's not edebiliyorsun. special. Our fans expected to have this. So if you want to charge Yani people o free, zamanki or cihazları you da want to görmek flex lazım. in O front of anki your friends, fiyatları falan. we're actually, for the first time as well, introducing wireless charging on our 30 POCO Watt'ta F5 Pro. kablosuz şarjı var. First in POCO Yani as well. kablosuz şarjı 30 isteyenlere, watt wireless charging can be isteyenlere super falan handy, especially for POCO those F5 who Pro, work on their desk POCO'daki for ilk long kablosuz hours, şarjı but destekleyen also have the telefon need olarak constantly leave their karşımıza çıktı. desk. So you don't have to constantly unplug your phone and then plug back in your phone. It's just a really cool function to have. But for now, let's check out video that sums up 30 watt wireless fast charging. S23 Ultra ile kıyaslıyor hızlı şarj. Bunda müzik girerse diye ben yine girdim. Uyudu uyandı. Baktı şarj az. Taktı hemen. Takar takmaz %1 atıyor. Bak yine 32'de. O kadar da hızlı değil be. 30 watt tamam hızlı da. Sanki reklam niyetine biraz coşturmuşlar orada. The dual speakers that support Dolby Atmos, the X-axis Android 13 ile geliyor. Stereo hoparlör var. Bluetooth 5.3, NFC desteği var. Son ufak dokunuş varmış. Bakalım neymiş. We will be featuring a hyper-fast security in-screen 0.2 saniyede açılabilen bir ekran altı parmak izi okuyucu varmış. Featured in our last Pro, so we want to bring it back and make sure you have the option of unlocking your screen the way you want. This is our POCO F5 Pro. Now, I don't even know where to begin to sum up. There's just so much we brought up for the F5 Pro. It really is flawless in every way. 1 milyon 100 küsür alıyormuş Antutu'dan. F5'te 9 küsür alıyor. In every category to provide you the best possible experience. We can't wait for you to try it out. 8K çekebiliyor. Let's OIS check out var. a video that sums up everything. Hemen videonun yine ondan sonra bir durdurayım. Bu uzay merakı niye bu kadar var acaba şeylerde? Yani bütün markalar bunu yapmaya başladı. Özellikle Zoom'da falan girdiler işte Space Focus falan diye ama WQHD 2K Flow AMOLED ekran, 30 Watt kablosuz, 67 Watt kablolu şarj ve karşınızda. Now let's move on to price, which completes the whole story. Hop. As I said earlier, we want to build a Pro flagship that doesn't break the bank, doesn't cost $1,000, nowhere near that. From the base variant, it starts at $449. $450. $449. Okay, so remember, we're already more than less than half the price. I'll compare start with 1,000, same RAM and ROM. But we have an early bird. $429. İkisi de 20.000 liranın altında oluyor bu arada. Yani 9.000 olarak kabul etsek 18.000 yapıyor. But I'm not done just yet. For our 12 plus 256, it starts at $499. Less than $500, you're getting flagship everything with 12 plus 256. But even better, with an early bird, we'll bring it bu down to versiyon $449 12.256 gelirse bile tam böyle the same starting 19.500. price if you choose to be an early adapter as the base Yani variant. 20 falan olacak We gibi. want to thank Hadi our en fans kötü for 21 all their olsun. support in the past 5 years, and we stick by what we say. Insane prices for insane Fiyatlar Avrupa performances. için falan çok iyi. Are you guys touched yet? If not, actually just last week, we had a talk. Our team had a talk. Yeah, it was a rough one, but it was a successful talk. It was a decision made very last minute. We realized users are starting to have storage anxiety, and it's very normal. Documents, apps, music, games, photos, videos. Hani diyor ki böyle depolama anksiyeteniz mi var diyor işte boğulmak üzere falan diye. Ya da neyi sileceğini bilememek falan. Do we need to increase the ROM size? And we ended up with, yes, we shall.
Because we realize not many smartphones manufacturers are doing big ROM storage options at all because it really hikes the price. It's expensive. There's only SD so kart mı few, desteği getirecek? but we're willing to be the first to pave the way for big storage options. So we've actually upgraded our ROM to 512, 512 gigabytes. Ya The 512'lik price on de that, $549. 12.512'lik de varmış özel olarak. Bu gelir mi bilmiyorum ama fiyatına yine bakalım. Deal. Our team is insane. So we said, $550. And with the early bird, $499. $499. 1400 I'm daha. gonna give you guys a moment Yani because I 22'ye actually falan might need one denk geliyor bu myself. da. It's very exciting to see this as a tech enthusiast. This is a game changer. Now, if you want to try out the POCO F5 Bu Pro, da şu make an sure to check out these channels out. 9 Mayıs'tan But itibaren honestly, var we diyor don't want ama you guys to miss out. bu ay And we go içerisinde on sale gelecek. Şu anda today. satışta So değil. you can find Hepsi it burada immediately after this launch. Pazarama, N11, Trendyol So gibi today we launched kanallarda the F5 olacak. series. Aynı zamanda And we Milkom'dan da want to give alabiliriz you tabii guys a ki. buyer's advice. If you love the game, the POCO F5 is a great device for you. But if you love gaming and Açıklanmadı. O fiyatlar gerçek değil Kaan abi. seeking higher Yalandan quality da display and yani camera, o PTT AVM'den çıkan. Biz de POCO F5 paylaştık Pro onları is a ama perfect doğru choice, değilmiş. especially with the Ondan daha düşük 512 olabilir gigabyte yani. variant. Ben bülten We gelmiş brought mi two diye hyper bakayım. devices for you today with insane prices starting at $329 for the POCO F5 and $429 for the F5 Pro. Which one would you choose? Leave your comments below. We're very excited to hear about it. As Ben always, fiyatları it's been sevdim. an absolute pleasure to be presenting and sharing with you guys. SD kart I yok. had so much fun and it's been incredibly excited to be here. Now Hepsi stay burada da mı tuned for paylaşmış? future events as the Aa bir next dakika o one, zaman maybe bakalım. in person. And I'll have the chance to actually meet all of you, thank all of you for all the support. But on behalf of the team, we wish you have a great day. Till then, I'll see you in the next one. Hop şunu durdurdum. Kendimi tam ekrana aldım. Hemen bir bakalım. Hepsi burada da varsa hiç değişir. Satıcıya da bakmak lazım. Hep beraber bir bakalım. Şuradan mi.com'a da gireyim. Yani $500 512 alabilmek bence de çok güzel fiyat. Resmi değil satıcı. O zaman doğru çıkmayabilir onlar arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Xiaomi hani en azından o PTT AVM'de çıkan fiyatları yalanladı. PTT AVM'dekiler doğru değil dediğim gibi. Hani şu anda hepsi burada da çıktıysa ayrı. Ama ben göremedim. Şuraya bir POCO F5 yazayım. Yok şu anda yok. F5 Pro 256 GB siyah demiş. Resmi fotoğraflar değil bu. Bu şeydeki aynı arkadaşlar. PTT AVM'deki muhabbet. Fotoğrafları da görüyorsunuz yani rastgele fotoğraf koymuş. Bunu kabul etmeyin. Bunu düşünmeyin. Xiaomi kendisi zaten açıkladığında ben size yarın bir şey çekeceğim zaten. Değerlendirme neler sunuyor, fiyatı ne? Fiyatı da açıklanacak. Açıklandığında hep beraber şeyi görmüş oluruz. Yani bize bir bülten gelecek tabii ki F5 ve F5 Pro ile alakalı. Orada fiyat bilgisi gelecekmiş. Ben bir zorladım fiyat alabilir miyim diye ama POCO satıcılı değil. Lütfen ona dikkat edin. Satıcısı POCO değil. Ben de şimdi baktım. Satıcısı tam sana diye bir yer. iPhone falan da satan bir yer yani. Ki fotoğraflarına baktığınızda rastgele fotoğraf koymuş. Şeydeki fotoğrafın aynısını koymuş. PTT AVM'dekinin. Bunlar zaten Redmi K60'ın görselleri. F5'in değil. Hani aynısı diye şey yapmış. Şu anda yok diyebiliriz yani. O fiyat doğru değil. O yüzden şu an için bilmiyoruz ama dediğim gibi yarın sabah sizlere şey geldiğinde bana fiyat bilgisi geldiğinde söyleyeceğim. Son kez şöyle bir
Ben bülten gelmiş mi diye bakayım. Siz de bu arada eğer beğenmediyseniz bu geçirdiğimiz canlı yayınla alakalı beğenirseniz çok sevinirim. Gün içerisinde aslında şu anda hatta başladı galiba orada 3'te mi? Yok, birazdan başlayacak. Huawei'nin de bir lansmanı var. P60 serisini globale çıkartıyor. Münih'te bir lansman yapıyorlar. Şu anda bizden Eren ve Ersin abi Münih'te olay yerindeler. Oradan zaten hani lansman biter bitmez P60'ın elimizde videosu, fiyat bilgisi. Bir diğer yandan X3 var. Fold, yeni Fold'u. Yeni bir laptop gelecek. MacBook Pro'nun yenisi gelecek. Bir de Watch 4 ve 4 Pro modelleri gelecekmiş. Ekstra sürpriz olur bu. Göreceğiz. Oradan sizlere videolarla destek olacak Eren ve Ersin abi. Büyük ihtimalle yarın sabah da ya da yani yarın gün içerisinde diye tahmin ediyorum. F5 ile F5 Pro'nun da fiyat vesaire konusundaki değerlendirme videosu karşınızda olacak diyelim. Lens bilgisi maalesef ki vermediler. Detaylar geldiğinde söylemiş oluruz. Katıldığınız, dinlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İlerleyen dönemlerde farklı lansmanlarda ya da farklı canlı yayınlarında beraber olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve nereye olursa olsun pazar günü oy vermeye gitmeyi, kendi düşündüğünüz, geleceğinizi kurduğunuz Türkiye için kendi istediğiniz yere oyunuzu vermeyi unutmayın. Nereye verirseniz verin, herkes oylarını versin diye de söylemiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.